afi mai lelani e fatani tali no uanganga fa moe moe au afionga fa forsi amai malosi e au au nai o me asai o lima
it up there, boys. Okay, okay, let's come on. Show him. Are we going to step over it? No.
We should put this one after this, because we have to strap it. Yeah, take it off and then strap. And then we'll take it off after. And the other one too. Did you finish it? Yeah. Sorry. Hold on then. It's alright, three is good. But this one, I want this one more tighter, please. Yeah, cool. Yeah. Does it go down automatically? Yeah, I'll show you who's gonna. All good. Is that back there clear? Is that clear? Yeah, it's clear. I'll let you know. Look. Hold it up or just flip it? See that sheet? Yeah, say how we are. So signing on that. Now. Aua e te whewhe, wa ule mua ma le mulimuli, o le ola nei lava sa o oti, o te ola e whawawau lava. Na fōa ina mai e Yehova, wa awe se ina e Yehova, ia whamanuina le suafa o Yehova. Le oti e, o whea o iai lo tui, le tuunga maue, o whea o iai lo manu malo. Ai whawhetai le tua, o lena te whoi na mai le manu malo. Ia te i tātou talu lo tātou alii o Jesu Keriso. Yeah.
Anena. Wait. That's only the top. Yeah, this is the food. Anena. No, those are the flowers we're chucking in. Those are the flowers we're chucking in. Awao no le pule tonu a le tua. Ilona alofo atu no tele. Wa ave ina atuai ia te ia le nganga o lo tātou tina. O leo wa tātou tui ina atuai lo na tino i le tunga mau. O le ele. O le lefu. Ma le fuefu. Tātou te talitonu ma le matua wha moe i le toetui le ola wha vavau. Ona o lo tātou wali o Jesu Keriso. O lena te liua o tātou nei tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau i lona tino māta ngofie. E tūsa ma le manana te mawhaia o na whātoi laloina ai. O mea uma ia te ia lava. Le Keriso e. Oe o le tupu mamalu. Oe o le alo e whāwawau o le tamā. Na e manu malo i le ti ngā o le oti. O na whāwa no ina lea e oe o le malo le langi. Mo tangata whātuatua o malava. Amuia e ua oti o i le li. O le alava ua wheta lai mai ai le nganga. Ina ua lātou malo lo ia lātou ngaluenga ti ngā. O le mea lea ua lātou i lumai o le nofoali i o le tua. Ua lātou au na po i a te ia i lona malu. I le ao ma le pō. O ana au na po i lātou te au na i a te ia. Lātou te wawa i atu po i o na fofonga. E iai po i o lātou mua ulu lona suafa. O le a tātou te talo. Le atua sili e se. O le maliu alau ala pele o Jesu Keriso na whātoi laloina i le oti. Malona malo longa i le oli sanga na whāpai eina ai tūnga mau. Malona toe tū malu wa au mai ai le ola ma le ola atali. Le malama. Ma tau te le atu. Ia e talia maila mātou whāwhetai le lava. Ona o le nā manu malo i le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou ma i lātou uma o e ua momoe. I lona suafa. Ia e tau fia i mātou i le mawhitanga whāwawau. Patasi ma i lātou uma o e o lo si o mia. La ua fio i le langi. Ina ia whatasi ai i mātou ma ia. O le toe tū ma le ola, o le olo soifua pea, ma o lo pule ao whatasi ma lau fio, ma le anganga pa ia, o le atua to atasi e whabawau, e le ai se ngata anga. Amene. Tātou pepese i le pese masani, ua se lau ona walu. Oe tofa ina
mufoi mai le tua. O lo sili lava I mea uma e manatu I ai. E leo ina ai o tau loto atoa ma o tau mafau. I le poto. Ma le lofo le tua malona alo Yesu Karisto lo tātou wali. I le male manuia o le tua le tama. Ma le alo. Ma le nganga pa ia. Ia te o tau pe lava ia so uma e le au noa. Amene. Manuia lau malanga. O lua. O ke mangaku o lea ua longo le langi. Io kākou whamoemoenga mo kākou lawasinga I le so. O ngai ai leo le mangaku. Ia leo ua maea. O ngaku aku le kinga o le mākou kinga. I longa oli o li sanga kumbau. Po le ngu foi e ngalo ai mea. O whapea leo sa mākou whamkalanga. I lau susunga al whawhengainga. Ia whapea fo I lo whalkua. Ai kaingange fo I le paia mawalunga I au le akua o kako mafuka I le so. Ia mako ke wala waku. Ma le paia mawalunga le kalesia. Asio mako kinga. Mako ke wala waku ma le ava ma le whalualo. Whapea fo I sa mua ua poko le so. Kako ke mafuka aku le hol le sa fai ai le saunginga ia o ngara fuka fa uma ko ia mako male nganga fa lo ta kai era varo ko ma kai mo ko ka mo morio ko ia ai ni lua le wa ka ko aku ko ma kai nginga va pe ko Koi ngā ruanga, koi nganga rulenga ma sa mō o koko. Iau le akanga lo sinawa kalai. Kai koe whai whamua. Iau ngā wha umai leo ringa iapro ma le ngā wha loara wha kai. Kai. Maria e machatia
malava e fo atu mawhai di ngatu i lau suafa o lai wafio e tataua i lava Fa'ala e ina Fa'apaleina Fa'ane ene eina Le tuku mamalu Awa e o fofo mi alava ia Na e fofo ina O mea uma i le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai male sami ma mea uma uai O lau a fino le tuku o tuku O le atu a sili sili lava oe Le tamale alo male hanganga Paia e matatia oe E paia oe Le atua Le tamai Yesu Le tamai mamoe Anganga paia lo fa amoe moe E fa atonu oe Io kuala uma O lo walo fa tamaya O mai o lei uma Ya safanga Tumata io uluma Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma uai ai O lau a fio le tuku o tuku O le atu a sili sili lava oe Le tamale alo male hanganga Paia e matatia oe Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma uai ai O lau a fino le tuku o tuku O le atu e sili sili lava oe Le tamale alo male hanganga Paia e matatia oe Te oe o tuli vai uma Inga ngana uma matunu uma Le tuku oe o tuku uma lava O laua fio e o le mana La e laua fio i inga Taya Yesu Ilo walofa sao tu alasi Tuma watu olo Liinga Ile tolu I potasi Romana atua Malava Eile langi male lalo langi
lasi o lopa ianga ea tu lasi ele liu ele lanu ele au fo ile ngangana e mata uti alo mana e vi ia oe i mea umalava ile langi male lalo langi au foafoanga le pale li io au ngaluenga o le tangata pa afeta iau ngaluenga mamana pa afeta iai Yesu i loa lofa sau tua lasi Maua tuolo viinga ile tolu I potasi Romana atoku malapa Eile langi male lalo langi Epa ia lau afio E o le whaavava E pa ia lau a fio E o le whaavava
so I can make them proud and never be afraid to be myself, but always remember to say thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. You can always count on your family for all your wants and needs. Whatever struggle you face, you will always be amazed with the love shown by them. Your life will be complete. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Family is where you can find love. Family is where you can find peace. Family is where you can find yourself, and that's all you'll ever need. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Yeah, this real song goes to my family for your hard work and geniality, for the love and support you have given me. Now my heart is Johnny and telling me, yeah, family is everything, yeah, family is everything.